Meic guayna ta thuanc riu e. Jeremia 26 tuang 24 khou kumna hy e: Tiki Saphan nac mpouh Ahikam rui abiak lianglouna ata theih khang meic nunc baanc khou tiipatlou mak khe. Muhzwng Jeremia lev Uria hei katuak hakmei khou kailou khwan the. Lunghlaic mak ge thei nriatloumei ringhpouc latzan kai puni the, twna kanei rui Juda khou sa the. Mi chamv hei chuna Judamei nunc lungh puamcna kanei ta swluai khang rik the. Kaithi ley tat kanmei Uria ta guangma khou nim guangna swluai the. Tabui swna Jeremia ta thu swluai mak tuang. Kazaeng thu, Ahikam rui Jeremia biak lianglouna kata theih khang meic nunc baanc khou tiipatlou mak khwan the. Thei punina bammei thow kumhmei ta aniu thay mak bam nuh e. Tiki nkhaloumei ta kage naimei thow kumhmei ta thu thay bam kan e. Kakhuay kazi thay makna sw kasihlou bammei thow kumhmei nai bam cho? Thow kumhmei khwan ta swlou mak bam cho? Ahikam rui Jeremia khang dinglou kanmei thiak hei aniu khang chiumei ramh bam nuh e. Tiki mi kumhmei taanv hei nzihmei taanv e. Biak lianglou khang kage naimei nunc ta ringhpouc rui chaengzayloumei khou aniu ding nduanglou thay nina e. Mi latsiam rui suangduang maek bammei nunc biak lianglou thay khang nkhalou diu o. Thuanc ku the.